Ar sigaretenn en dourn, ar mousc'hoarzh war o muzelloù a deu da'm c'haout. Deuet on d'ho saludiñ ha d'ho trugarekaat rak bep miz e tañvomp ho keusteurenn. Ha da belec'h ez it ket laouen ? Da belec'h ? D'ar front war-eeun adarre, a c'hellit krediñ. Ah ! Met pelec'h emañ an aotrou Kafar ? Me 'm boa klevet edo an druilhenn-se o heul ar soudarded ha na c'hellor mui na kanañ na c'hoarzhin gantañ. Ha tonner d'e daonet, nag a c'heier a vez kontet. Ya, setu sonn Sonn boched an diabarzh hag an ambusked. Piv an ambusked ? Ar re zo oc'h ober netra er bureoioù. Hag e lavaro, ya, koulskoude bez' eus paotred yaouank hag a zo gwelloc'h ganto chom da flaeriañ er bureoioù eget mont da vannañ ar chakaled-se deus hor bro. Me, ur soudard pe ur martolod zoken, p'emañ e penaos eo er brezel, chom a ra memestra unan deus e Barizianiz. Ha zoken war ar front, war linenn an tan, eh ben e ranko ober e zeverioù kristen, forzh pegen pegement pegen diaes e vefe. Ha pedennoù, ha chapeled, heuliañ ar c'horaiz, Pask ha miz Mari ha kement tra. Hag e lavaro Te, poalu, a evo ur banne pinard en enor d'ar pardon, met klevet a rez, d'an overn ha da valañ da sac'had e rankez mont ivez avat. Da valañ da sac'had, mont da govez. Setu ar brezel Ar vuhez en a-dreñv e Treglonou, an diaesterioù hag e vezo kavet evit reiñ reiñ da soudarded penaos e tremen an traoù. Priz an traoù, stad an dud. Hag e lavar ur wech, a-wechoù, ar vederez a vouze, ar c'harr a droge, ar merc'hed keizh a leñve. Met koll kouraj avat ne reont morse. Ha te hasta buan 'ta, kas ar Boched da zebriñ patatez d'ar Prus ha deus ar yer da zebriñ bara gwinizh. Diaesterioù ar vuhez, ya, diaesterioù ar besketaerien. Abaoe 'nañ ouzh ar ouzh ar besketaerien em eus truez peogwir abaoe 'nañ n'o deus graet kazi netra. Ar meilhi kozh, les mulets, a zo heñvel ar sous-marin Bosch, ne c'hellent ket tostaat outo. Met deomp 'tav, ha pa deuio ar skourn e vo lakaet c'hoalenn war o lost. Priz an traoù Ha botoù-koad n'hellont ket prenañ anezho ken. Hag e lavar person Treglonou zo koustet zo koustet dezhañ 12 lur ur re sokloù. Ha pevare a lakaat lakaat daou zousenn tachoù eno. Hag e lavar dindan glob, gwechall e veze statuioù ar Werc'hez aze dindan ur glob. Hag e lavar dindan glob en deus lakaet anezho er gramm rak kerir o c'hav evit bezañ lakaet er pri. Ar bara n'eo ket mat. Ar bara ker kalet eo ma ne frigas ket evit mont ar roulo warnañ. Me, arabat teuler ar restachoù bara war ar bern-teil. Arabat reiñ d'ar chatal ha d'ar c'hezeg na gwinizh, na bleud, na barv, na bara. Koll bara a zo koll aour, koll bara zo koll obuzoù hag armoù. Espernit ho para, espernit ivez ar sukr, ar petrol, ar glaou, an dilhad, ar bouteier, pep tra. Espernit evit delivrañ ar vro. Hag e-pad ar pad keit-se memes tra bez zo tud hein, ez eus ur penaos un enebour all hag a ziskar hag a lâr evel egile an alkool, ar boeson. Met. Giz ma lavar e Treglonou. Erouez bremañ al liv a glever o vlejal pe a weler o horjellañ. Asa piv en defe ar galloud da dennañ an tamm bara deus genoù e vugale evit kaout ur veskennad lagout gant merc'hed an ostalurioù. Hag e gwirionez, kasoni en deus eus an Alamagn hag e vo anv ebet. Perak peogwir da gentañ int eo zo deuet da glask laou e penn petra ar Frañs.